chingaki ogoswasanya igakurigiriria amabati yayiga ntubwate etime ya Tembo abo bagakora imirimo ase showroom yayiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania nabo igo cyotebererie kindi gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati y'ichingenjo aho ayuare y'echikala aho nabo igo ayuwe bwate chi profile net gauges aho bunabono babwate normal corrugated nabo igo box corrugated asibe igo babwate Dumarang ayuare ayechigage emeronge tato asama mabati alia yechigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia oriental elegantal versatile grows nabo igo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko nabo igo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue nabo igo na green ubutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yawo tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya asegeka ayo guchani warrant nabo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyugo busongo iyo irange neduka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba cyabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama wewe mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Ekero abaibuli bakonyora abana nigo bagutaka abana baiga bakine babakonya. Nekero abaibuli abaiga banyorira abana baiga ni bagwetigana pi egere banekia buna abana baiga bakinire batiga korie ebinoru batiga kubeka chianga chingia na engakye ntambe abaibuli abaiga nigo buguma bwabo bokorera gabo ekero anyorire abana baiga. Liagaga likorokwe Scorpion ne liagaga libwate keminche getambake libwate sumu ekero ligokoroma anene amagaga mange ningabwate sumu ayande narakuliegwa nabantu bechinse cha Michael na ayande na lebna bone Scorpion ne limo asediria likora samuno liagaga liga ndirikobeka magena igo likonyora ebiagaga guse ebiagaga ebike nekere ebiagaga ebi biachire liagaga liga nigo likobereka amagaga ya aramake asomugongoye nasingencha amagaga ya tarachaka kumanya kulia chindagera asoroche gosasa magena niga amagaga ya gosebiagaga bibike bikoro mangina biaroma paka ngakichinyinge ngina nigo agukwa goseliagaga liringina nigo ligukwa singencho ebiagaga biria bikoye roma mpaka biayeli yako
Nabaibuli abange anene nabo konyora ng'a ekero omwana akinire gose kanyorera abana agocha omoibuli bwetigana kero omoibuli oyo etiganire egere gose omwana nachiko mukonya mwana okera anyorire giakonyora ogenda onyuoma gose onyuomwa na batiga abaibuli bago kwa kurugabo ayo nensemo ya magaga ine noma etegento gekorokwa ekebwe gekorokwa ng'a omwana omuya the faithful son ekebwe nakyo ase ching'iti chionsi chiminyeta ase ense yiga gekorenda omoibori ekero agotire igwa ekebwe ekero gegokina ego gegokina gekoragerigwa nekero kiarura ororo ego gekogenda eng'ina gose abaibori baye abaibori bari ching'ina igo gekorenda gekoenekia ng'a ekebwe ekeng'ina gose ise tari gokora mirimo mekong yani kogenda kuria ekebweke negekwenda kiarigie ndagera kiaretera ng'ina na kigekoenekia ng'a kiarure oborendi boisaine ase ng'ina kagotire nakio gekoenekia ng'a abana bamwabo anene ekero eng'ina ebwate ebimanu ekebweke iga nigo gekorenda ng'ina na gekogera gekorokwa the faithful son yani ng'a omwana omuya ayunkianda ikomi nekero togotebi ng'a abaseke baito baetire chinsemo ao ime na isiko ya gusii okwariganeria yakorekanire ase gusii yaito na isiko ya gusii kerebe kero togochaka ase kionga chinsebere tariki chiga echarero itukeriga rero seme yimanyererio akorokwa Wilson Makori nchenkorokwa mkati Enoch aya narto kwariganeiri gosaba minto monkonye montiga ondorera mabera seng'encho timbwati kende njere ntobwati kende nore nikiokoria tonetie emigondo yonsi twaniri bakemete amateye mukuru ase ensemo yabo basimbirerere maega y'enyaruka yabo y'emyaka 25 nebere gosirira ase enseri ya Lebanon ase chinchira cy'obututukano nabakoro gutuma injwa ibya gatawati imijandi eterekero kanya simba ama bunani akire bigobono totuma monto ndegoja anese ai baonchereria kurwase chiro ya keroka kwemurunganeria asogototwara chinyomba cyekebara kwetania abo goseri gwa kurwase baokorera oboncherere bwabo yukabero morai bwense ya Nigeria Muhammad Buhari gotwekamo Eyamate mokurwa asensemo yabo basimbirerere maega yo munyarukobo bw'emyaka 50 nebere gosirira ensemeria ya Lebanon ye kubwatikana no kwegosa enga musubati omwabo nigo arwarete nakachikora chibicha aga atwikamo Daniel Ontiri niga kore sabani kwikasa nseme no gutwariganiria robot yoriga Magaga yokoigwa na korora chibicha hasi mitandao igoro yokorwara komosibati umwabo w'emyaka yigatua Emily Nyamoita umunyaruka w'emyaka 25 uyuchete kwerigeria na gukonya ya mate yabo nigo agetense na gukwa sense ya Lebanon no mobero nigo gachire hasi nkendwe mo hasi chinsemecho hasigeka kimutinyo mubono ubatekana no buremerwa webitoki kwanete nere video call agante imotomere chibicha cha misko yo ntorwarete elindaro rebunare kayeikera kana motomera chibiche china babete kago kumi bunaimi na greso ya rwarire kyagero rwarire sana banore iro chenjiri sana kekagera chibicha chiri chigachikomogosa nde chigachikoirubuge mabwa no mugano we amatiga kurwase kenyero kyanya byosi me yanyacheki ase bunge yabo basi me county ya Kisii yo mugaka Henry Nyabuto no monginoye Jenes Mokera abo babaire nebirengererio asokorwara ko mwana oburure wa meningitis ase batumekene benyinge nasigeka kyumutinyo mubono bakorera mariga kubwatekana no gukwa kwa mubosokano ku mwana obo unandiga nimbwato mwana orumurwaire orwarite meningitis okorire emyaka 3
tari kwenyara nchirende yonsi kere gente toko mochenji borire sare abaigwete bobe tari kunyara gutaha burendi bwani goborobokong bateba batumire nibe nyinge na bono nigo baganire kurusya muberonye gusira Emilia Asense ya Lebanon ase baganire gwetania shilingi chirubu chimi isano na isato goikirania emirobelio na bono baburia abaraye babo n'abasamaria bayako barorera mabera baje kore muchango ibesenje ikanonye kene toke no irumya mocha cyo Asense mwende nigo bakwanira omukyobo bogoikera omu agent oyuire to mwana obo Asense yoko bakonya konyora emigwa yasinyire nogo semeli kwa bobono na asinya sae numurigiriria bwegeta seni kyagetembe no mwana inantigero umwana nero muntu kurorigiretiwa ngosaba minto monkonye montiga ondorera mabera sengentu timbwati kendi njirende tei etwani kiregento ntubwati kende nore nikiokuria tone tie migondo yonse twani ribakemete ona bututigarite bose kono yasire tinarore gotokonya bano njira tei ontubwati kende na bututigarite ibona turi abantu baminto igotokorera semore abantu baminto kurwa bagusia bagima motokonye mumaete ng'ekemira giaitokero omonto asirire tari buya gotugutubusiko gaki ensinyo manya gokwanwa mbamureta bwati komorororo yera abo bosokwa abanene omwana buno oyo otosireire ochiete kwerigeria akonye family yaye kaki kamuranche nonye nkende nkeriko chimonwe birangeri byokambiro no murwaire narororo omwana nero orwarete mono ore nyagitari kaki tokonya kamuranche Koroiga se kaunti ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri Otogosabang'e amatiga ninyare gokonywa gwetera sinambeyo ere ase TV yao na korengana numna twachaka ekionga chinsebere twanyora buna ekebwe niyo gekorenda abebili baye ekero bagotire neriboli litkolito liarero niyo likoboli ine abana korenda bara abebili babo bunekebwe like mwana osomire mwana inginonyoro mwana omurendire okolire muire skuru nekeranyorire memu gocharo manyanga omongi noyo osomo akoyo iga ogotire bono tiga murende bunekebwe giateba mama taokora mirimo bono mama taokora mirimo gakogonkyo muke ine abana korenda bare abana abaibuli babo buna ekebwe gakieri karabagotire letando chata begetigabo ekero bagotire buna ekebwe ondoche okolika asa 0726447367 ere namba ito litko eliga lialero nigo tokogendra na kurugabo kerto atebanga abonchereria bechiro ya keroka nigo ba sokya litko lialero na kurobekana asingencho yogo tairo buya nabachogi bensemeyo ose nabaten bechireyo na nigo baborire baroserigwe chinyumba chekebara buno musakito Gabriel Nyakundi agotamanya Ritkole rero nigo abonchereria kurwasi chiro ya keroka barokiri ogotagokirwa kwabo kubwatikana no gotaroserwa gwechiro asiri tukura rero abateneneri bechipara kena baika asensemeyo nako baseria kurwasi bara asibaganiri omugavana we county Kisii gochogwesoke na kwenekia nko baererare ninki barubo batari gutwalera echiro anjorete ko bakirishaga bone karonko rabakanya akaronko rabakanya kumnyoki buna chingo gechire meti ojari chibando tinko rabia buna lero etwa ebatabo kiringa to vitwa kama sivyo sisi tutapomoa bona abagana basege sigire ama tunda ngwite kali ebitamba ngosi ngwebo bile aba bitande bya bunikire ondo kieke simba ajoko nabantu injo tuoro kimaega asinaro amwali mete injo bwaga ajegende wasa for all abagana banganya bamanyenga mamina mambiende ano bago oba ajirebi bona bani go sel mukuru abule jingo ke tia de chibantu chabantu izime rong mala simba ere ninya kirayo
omoni okeroka twachanye kira matuko simba gatotomera omong'ina oyega iga gatotebia agocha gotorusia botomu korusa tokini gocha igoro twana komorora tochandegete togotwerwa togatebi kunkwaigu tore chisendi akaabanta amaburi agatiga abande one tokumedinga ng'ai togochikobera rende toneri ikagotoretere ebiragita ototaria obitaria nabiechiro twaumire nande itu abana bategemete tobwati bore mokeroka no tokorema ekiagera gitobwate chinguru nyasaye tobokiri gototaete simba tokonye atoimoki buna abanyina abanyabia ekero baringi gukwana yegani go barure ebirengerero nene mono ase ogotigara barobwo magiga ase batebire nigo batabwati nonya ne nyumba ikabara boigo nenya na manche yokunywa ase atayo komanya no na maji to kwesibia makoko nganaro ono batire batagete to kwe amatunda ko to kolibira kuosha umunya biasara okeroka no umunya komiti ogaiga esense mo yabangina baito bachandegete ntubwati no necho obacha bagatunga inanga torosori bare echo rungurunga echo eyo basinyete omuntu obwata amaguta obegeto obole mu bwecho bakaonia bakabeka amaguta echo nere kurumaega wae batatu igorera no necho ito nagochio basiegete nigo barure egekurure getindi gocha ase ekaunti ya Kisii nene mono ase omugavana we ekaunti ya Kisii gocha weso kia gose tibarwa ebanko ati tata asoro omwana ominto koranje dengera lingana keroka naro n'abantu baro bakwete chikura bosunga ruto kwegunga abantu bayiriru babiri batatu kwa unga simbo bekira beso engana iga engineers na admin abana bakoro gotoma injwa ibe katawati emijandi etere keroka na simba ama bunani iko bono todo mamonto negoja anese aibe waje keroka nigo yabere libolyo linene nalikongu ase aboncholi abaiga bechiro ya keroka ase okwebwa no gotanyorwa anene mono ase amagenderero no koroserwa wechiro nilibolyo lyabere ase myoyo yabo asegeka egetambe ase babaganiriho omugavana we county ya Kisii gotiga korara nago bakorera amagenderero elyo kwenekia koroserwa bale echiro elyo kwenyorera Kingo reporteria egateseni bwanjite kyane gikomi kegetembe kurwa ase bunge inyari bari masabe county eyega ya Kisii nchengurukwa Nyakundi Gabriel ekina giekemeri giechae ekikebekire ase kubwatikana ne factory ya Kibirigo nigo bono kirachie gwategererwa itariki 34 mutinyi gatano na kabere omukoyega kwana bararia chideka nkego maga yoko egwe tariki yo mosakito Polycarp Okara nigo abwatia ringanelio na ibakwana chinga kicho ekine keiga gigetigwe bosio weke gambiro negati yabalemi abo bagenda ko bakwimburungarire kubwatikanamo ninchira abateneri beke gwandike kya Kibirigo batakorete umusangarikano bo okero umwaka uyomanyakanite byabuna general annual meeting iyo kwererwa enchira enengo yagendera ko bage gutumekwa abalemi abaigani go borokire ogotago kiko kwabo kirachinga kigori boteneri beke gwandike gam factory ne yaitu ene yaitu tusimegete teri abantu gotokuboka mambie getuko tari etikende twaenda mugondo twatorecha twande tundu bali twebonio na botorarare enchara gatutebekene abatombaro nande no bara abande baroro baibere kibese kibategukarie nekero gukiriaje abana bawo byarete korwenda yawo kwamana goteba buna barohiru kwaria abande baguriru kirori abande baire no bare bono bakuna gotokorera iga bagotokorera to cyane gitokorera abare cyane gitokorera dade nabasikorera bariga gandere bobe ndusia kada bikiane ndere igandere ndere ikineke ga gyatenerwa mona Winfrida Okwanye nigo kenyara kabage kubatu kogo chika bunangane yegatetse kunyara kabage gokwanerwa ande onsi ase misangerekano ya matanga ngawe kanonye nase chinyomba choboralya naboigo na social media ase kiryanga nigo kinsage gichonse chagendera ko bachiwokya omodoro yoigam it is out there, but when it persists or if you want to pursue it further, then my advice will be that you file a formal application
We'll also be interested to know what is going on out there and how it affects our proceedings. Negento egati abalemi abaiga batanyara ko bakogokera asibalire iranga mbachikunyara ko bakogenderera kubolia engere yabo unenchire yemo yokwenekeligwa obwasioku. Because this Republic of Kenya, when you steal from these old men and women, it's not fair. We are coming for you because this nation has to work for the people and the farmers of it. Ngosaba onde buensi oli bato yana ni yebinte byaito kuno mongino lya rusia kare alina maragereri. Amina. Jeremiah Migosi uyo bera somustari umuti okunyara kabaga kurwanira bali mikurasi nseme chiga cha Kibirigo nigo agendere koba agabateba bunamba chikunyara kabaga kurwanira bali migwika banyolire obwene bwabo egento egati abalemi abiga boigo ba moiro koboko ese igiye ntori gotiga mpaka torolenga twanyolire oboene bw'omulimi nende koji ndo tebunga ntone gukwana mangana isiko gari ebintu bite korbisaregete lasima tukwane igonga ntuntu likora monde bwenzi amangana na mangana tukukwana tali keskere kotini egento tukukwana n'abantu bali bayibire kibesi cyabaremi ende kabere dinganeli ndo tatikolira because ndo tatikolibuatia to the last minute so that tubasuiye mba baisa goja koirolera the same mistake na kito tatikobwateria mangana aya ati whatever cost toro kia kene kio mulemi ng'ang'aki eke kiarengeiga naende muntu onde bwensi ogochiko choruno muthaerekete gochika Kibirigo Tea Factory teba irorere ring'aneri ekineke igange chikunyara kawigo gikunyara kabaga ekoretwo na ndaseke gambiro omwelio womotyonyo iga ogatano na kabere iginko ripoti ligetasine kia obwanchete kia Getembe kurwasi nseme chiga chia ekigambiro kia Nyamira enchigo nkuru kwa Polycarp okara kinege goteirase enkwana yeritko lyarero na indo mongina unambigite makibega bono twachande kireto ko ende tunduari twarera twaiberwa chaine yaito tusimegete teri abantu gotokuboka mambiege tukotari etikende twaenda mugondo twatorecha twande tunduari twebonio na botorarare nchara tukurara nchara igo bono nkurira turekare twatiga bagacha mugondo igo tukurira bobe una bono igo mugakaji konkani na mutena ngogendande ekarengo cho kontena rugo kima na gotena rosi twarara oyo ibete daende tigatotebe ken abatombaro nande no bara abande baroro baibere kibese kibatehukari nekero semia baibuli bain abana baino igoro yemeremo barachigochora kegochwika omwaka ogocha ekero bali ba klasi ya kyanda bachukanda klasi 10 ase omoroberio bwa masomo okorunga como competence based education gose CBE ochi ko ochaka rasmi korwa ase chiskuru ao chechikenderio yani gakwano ritkolia lero korwa ali ase skuru yabamura ya Kibirigo Boys Egere National School una Fatgad Gesemba agotomanya Chinkaki chiskuru cha secondary bagendrete kuyarigania osio omoroberio omoya OCPA gose competence based education nigo korwase skuru ya secondary ya bamura ya Kibirigo eyo yakinwa kuika ase kerengo keria kya C1 gose national school nigo barabwo baireri baga yogocha gosomia aborokiwa be grade kya 10 ase chipathway chonsi isatu engana batebire mbarita yare asukubarigania aborokiwa prepared to receive the learners next year in grade 10. So as a school we are lucky because we'll be able to overhaul the 3 pathways. And like now we have STEM, which comprises of 3 categories there. We have the pure sciences, then we have applied science, and also we have the technical part of it. So under the pure sciences we'll be having advanced mathematics, and then we have biology, chemistry, and also we have physics there. And then the applied part of it we have home science, and then we have computer studies, and
and then we have agriculture. Amasomo yesabu egesongo na boigo egeswairi nigo kera omworokiwa arache kubetereriwa osomera korende English literature na boigo fasi nigo omworokiwa are no bosibore wokorora gose nkoye chorare gose yaya nonye nigo abaibori basemiwe kubasemia abana babo enchira barache gochora emiremo iyo bawicha gosomera. And when you look at the combinations, the subject combinations that we have, because I'm told that from the pathways that you are going to select, like now if you choose STEM and you have taken pure sciences, you are going to take 2 subjects from there and maybe 1 complementary subject. But now that is what the parents, the scant information about the same. Now what I can encourage the parents is that they can talk to their boys and girls, their sons and daughters, and then from there they see where the best combination that they can be able to take. Chinkaki echecho nigo abaibori boigo basemiwe tibabaisa kubabetereria abana babo igoro ya masomo aria parache ochora. We advise them to take them, but again we don't force them. That what I know is me as a parent chenye nataka kufanya ni na hii, which is likely to affect them again in future. So it's good that you agree. You try to advise and give the boys and girls the direction on what they're supposed to take, but don't force them. Kingo reporter Gatembe Kroasi skuru eyiga ya secondary ya Bamuraya Kibirigo egotoka meya ward ya Banyamatuta West Mugirange County ya Nyamira Njefatigad Gisemba. Ebiombe ao kurwase rugongo rwagusi ase kanisa ya ACK nigolit kulia lero gose South Nyanza nigolit kulia lero baegwa obosemi ase kanisa ya Kisii PAG. My name is John Orina Omangi, the Bishop of Upper Southern Nyanza Diocese, and today we are gathered here for a special occasion for the launch of CDT in partnership with 5 Talents Kenya. CDT means Community Development Trust, a program within the diocese and within other dioceses in the Anglican Church of Kenya, targeting the community for financial literacy and economic empowerment and other programs. So today we were hosting the team from all over Kenya and also joining us in Upper Southern Nyanza for the launch of the program as you've seen. My name is Joseph Mushai. As the Bishop has said, I'm the chair of 5 Talent Kenya. I'm the third Bishop of Nakuru Diocese. 5 Talent Kenya is manning these microfinance programs, which started in the Diocese some times back. And today we have microfinance program for about 15 dioceses of the Anglican Church. And so 5 Talent is having this program so that they can try to transform the rest of people by encouraging them to save, so that after saving for some time, they can be able to borrow money and start businesses that can sustain them. And Peter Mugedi is our CEO, so he's the one who is leading us in this program, and I want to invite him so that he can talk to you. Peter Mugendi, 5 Talents Kenya has been working in partnership with the church since the year 2004. We have partnered to build what we call thriving communities by empowering them economically. We do that by providing financial literacy, and sometimes we even go a step back if the community is not literate to do adult literacy classes. And we assess in the program to identify what are the key poverty drivers in a given community, and we seek to address that by way of providing knowledge, information, ranging from financial literacy to matters of natural resource management, so that communities can be sustainable themselves. We walk the community on a journey of sustainability. In the initial stages, we're able to provide that through
donor support with a view of creating a savings model that eventually evolve into community-owned and managed circles that are well-governed and that are given credibility through the infrastructure of our partnership with the church. Murayi mukuru w'ense ya Nigeria Muhammad Buhari okurebna Sam Miyenda agutumanya. Omurayi bw'ense omukuru bw'ense ya Nigeria Muhammadu Buhari nigasiria obugima bwaye obutuko bw'okirero magiga y'okurwara asigeke getambe. Buhari oyo iburete omwaka o 19 been developed into our culture in Nigeria from the day we are sworn in as a government. Anybody who abuses trust will be called to account. Buhari oyo oiborete omwaka o 1942 igarenge ikatia abanyanyimbo asense ya Nigeria nyuma ataraba omurayi bw'ense. Buhari asingakia yamo na rwanire burayi bwense omwaka o 2003 orende omurayi Olusegun Obasanjo akamobwa ase chikura chinyinge. Koyeka omwaka o 2011 Buhari akarwanirana oburayi bwense kurende akabugwa noyorengo omurayi bwenga KU Goodluck Jonathan. Bochori bwari kubwati bw'omwaka o 2015 akamobwa Goodluck Jonathan oyore kurya oburayi bwense asentunda yaye yakabere. Asingakia yamo Buhari na ireteri bagabuna omurayi bwense omwaka o 1985 egento kerete okobwatu kwae akabera asejela emyaka 3. Asomogano bw'abarayi b'ense ya Nigeria Buhari negati y'abarayi baye negati amonchori ya manene asese ya Nigeria anene mono asensemo ya uchumi. Bochori bw'omwaka o 2023 Bola Tinubu kairari bagabu n'omurayi bwense urwa ase Buhari oyue konyora okure chintunda cha ibere choburayi korengana nerichi koliense ya Nigeria. Reporter yake taseni kia Getembe TV Sam Miyenda. Abagosoria n'abatiotereria bo yani gose egosoriria golf ni igoritukorie igoro baetwe ebiagwa anene mono bali babeire bagokoria bia no monyene egose monyene company eli ya Godmart Supermarkets. Mucheso o golf negati chigosoli chiria chabere chigukinia bagosolia baya sebiegwa euchumi naso kugendereria necho nigo chiregati chisababu echo cherete Rogers Muturi oyoro mo CEO o Godmart Supermarket gotenenera gosego sponsor tournament yegosoliga ya golf asensemo ya sports club eyo yegete omwelio litukuligoro nabo nigo baigwa ebiegwa au kuruase obotenerio bo obotuko bogokira lero omwega okoreka sensemeyo imeyo mocho bosongo okwana chenga kecho Muturi niga kwanere kerenga kiaye kenene otebe biegwa ngwakana bire buya nonyena asichinse chaisiko twakora igwesa buli tutagete kunacha talents chia abana baita bake ase chinse chinde chiri chaisiko una America talent ni industry nene sana ekoleta chibese chinyinge na intubone tutaite kuinikale chia abana baita bantabake
bachake kunacha tia talents ndobwatege tie kia sana gaiga kia Kisii Sports Club kebwende gutumika na bana baita bake kunacha talents omenta bona oiga no mochakana tu bogosira chigosorie chi nana chikwene kebuna waliganirie imejiga ingabuniga kiro mwaka chakira boniga as part of our social responsibility rasma to chake kunacha ositu achakire kunacha talents na bono tu achake kegaiga every year rasma to sponsor tournament ya igaiga Kisii nande na tuabere requested no MMCA oitokuru Kericho township otote birina naro togende tobe partners asogo sponsor ti tournament anda kenen ibintu tuabere tunya gukora kurumaiga go support community wakishana ngo atwena ndo kwa koboko bakujese customer chaito ando bosirchire so muchiona Nairobi mochibo songoga seko ba customer chaito asobwam asomo igoyo ababui nigoboigo bakwanira bobisi bobubui bwabo. Gadmat has been my client over and above being here today, so I thank him today and look forward to more sponsorship and partnership in future. I'm really thankful and I appreciate all of you being here. Thank you. Magaga ya yemutuli nigaegwa certificate yokora tournament ye obuya bogokerwa na bubwatani au na balira gocha kogendera kubwaterana na Gadmat supermarket asobonjole oyobeire asomo stali obosio asamatuka abangoiga gokinie byegwa nkuruboterega taseni kyagatembe litrane ngurko Daniel Untiri. Elijah Makori kurwakera abana korenda abayiboli tali nasabiro kwabera Elijah Makori kurwakera PAG abana nkorenda bale abayiboli korende tali bonsi abande nigo bachandegete mukate sawa ngo wagerande Elijah and then Joseph Tegsi Karuru ata korochinsa muchakaro kaichunia kene abana mbake bakorenda abayiboli babo abande kobenyarire nigo bagochaya abayiboli babo mpaka eyamate ebaetana ine ya kumia Dennis omagwa korwa kyaware nyekerato tindochi buna ngokonya bale timanyeti buna ebakwe bagose kate bainyuri Professor Donald from Jogo abakemono bakonyera abayiboli ko nerebuya tobainyurie abayiboli baito nyuri abana baino buna ere Jason Mosigisi kimono kuroga chuba ward kate nche mamani gare emyake emye mono yomo ni onko murenda goetani ekewe. Thank you Jason, at least that one is nice and ebunanko umwesuma kwa ngote ngachinsa chia mkate against bune mtobiko ganda igotigera gabu oche chinsenye bari tobwatera nakwenda kenga byonsi byachire abasaka baito korondons na yemna kwaturi kurugabo tunashukuru kwa sababu yote ni sawa na nde igochi kuikachinga kichiri chikoro kwa chinsenye na otokumera nagaiga meanwhile enda kuligereria ebipindi ebyagatembe sema yemanyererio akoro kwa Wilson Makori nchikoro kwa mkatenok chinga gichinge wekelio Baraka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, manana mati, bagina ninjo. Ogusia tebete na ki poli engenda bobe mangana, engenda bobe ningo. Oli ora taliro chire uchibora bu chire uchiasegete na ndo ira na gocha. Oyobona engenda bobe. Uchira asegete na asegete ona abwate ngana bakabarumi. Na abwata kangana. Eneri na bwe komo chigote kogendera gote bana ki moseraibu. Mumincho limi tangana moseraibu no lio kirete nyomba lioka
uri uminjoro trimi na bakogenda ache na gintu gite engane ina bere yemo nabo bungai ni bwa mukoro ntaro je maikaransa kera nguru na atenena takubuikera obungai ni bwa mukoronto nabaga bakorukuna nguru cyanu kiri bari bakongire muntu gakongire ororira amangana nda amange na tukoroka nguru cyanu kire obungai ni bwaye gaikaransete oyo mwana ngane rumwana mukana atenena takorora kende takunyara kubuikera bungai ni bwa mukoronto je maikaransa musai na atenena ne musai na kera nguru takubuikera igo nakige tugo tebanga ki boli ngenda boemangana boli oli oraro le nande ba amaskani bali baroje ngamangana ayo abali ngenche kabire yo Baraka ninjo ninjo rembe ninjo dorome ninjo mangana ma ninjo bangina ninjo Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyuyigo musongo iyo erangane eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi ase